Ma non è giusto E' un po' difficile perché... Sì, sì E' un po' difficile, è molto forte E' un po' difficile, è una scelta No, no, no No, no, no Come sono buone le nocchi Che belli siete No, mi devi fare una foto, ma poi me la mandi?